Швыхъвлапын бзита, хвду ззыгӏбауа ателебара апшыгӏвчва. Уахьчӏва хӏара хӏстудия дгӏахӏрайгватӏ йбергьыльу апхьахьа абызшвадырыгӏв, Къарча-Черкес къральыгӏва университет апроректор Пӏаз Сергей. Уыхъвлапын бзита, Сергей. Уахьчӏва ара хӏстудия угӏарайгвара йашвхӏаусыгӏвахаз йгьи ауи гӏалцӏла хӏайчважвара ззынахӏырхара стахъу Россия Къральыгӏва Дума адепутатква йызлапшуа ацри бызшваква йырзынарху ахабза проект акӏвпӏ. Рыцӏа арса тамамта йахӏхӏвапӏта, апхьара программа апны урышв бызшва, химия, физика йрапшта йатахъдзата ацри бызшва рдырра, момкӏва ФГОС апкъ йтагылата тахъырала гӏалхта рдырра акӏвпӏ. Йгьи ауи йзынархата дукӏ мцӏуата Къарча-Къала апны, Къарча-Черкес къральыгӏва университет апны хӏреспублика ахьызла Акъральыгӏва Дума йадепутату Боташев Расул дызлаз, ауи йазынархаз стол гьажьы акӏвшвыршатӏ. Ауаъа рыцӏа швызквгӏашӏасыз, швызлапшыз йгьи швыззгӏайыз уахьчӏва амшла, ауи даквхӏахьаургӏвызра стахъыпӏ, йгьи апхъапхъа ари ауыс араса йгӏагылра йашвхӏаусыгӏвахаз гӏдырра хӏтахъыпӏ. Азцӏгӏара цӏолапӏ, азцӏгӏарагьи майрам. Щарда цӏитӏ хъвасатхӏва апны апыргъаква мачӏкӏ-мачӏкӏ йбылуа, зны йычвуа, зны тшгӏадыркӏыхвишуа апшта ари азцӏгӏарагьи щарда цӏитӏ. Къраль апны зны йтынчхауа, зны йацӏасуа амца апшта йгӏайуищтара. Йапхъахауата, ну, ахӏбачва йырдырхуаштӏ, ауи 70-хауа, 70-хауа сквшква рагӏан зны йгӏащтӏыцӏхьатӏ ари азцӏгӏара, йыздырхитӏ, апхьартаква рпны апхьара сахӏатква рбжьара тшпщра дакъикъаква рагӏан уыбызшвала уандмырчважвуз, урышв бызшва гьшвыздыруашым, агьиуашым рхӏвушта, урышвымкӏва йгьдмырчважвузтӏ, ауыгьи заманкӏта йаъан. Амщтахьла 80-хауаз асквшква рагӏан къраль апны тшпсахра щарда гӏаншатӏ, агьи гӏаншара йацта хвитныгӏа щардагьи гӏаншатӏ, республика йпхьадзагьи йара йшихьакӏьуа, дара йшырхьакӏьуаз апшта йандыргӏалуамцара абызшви алитератури рарыпхьара йгьахъазым. Арахьарат апхьара шабгугьи цри бызшвала йакӏвдыршаныс йадырхвитӏ. Ауаса Татарстан, датша республиказтӏ, дара ара хӏыгвлачваквагьи Къабард, Пщгьи, Адыгейгьи ауи акӏвын, апычӏв классква, йапхъахауа, йпщбахауа классква рпны урышв бызшва акӏвымкӏва арахьарат анынаква зымгӏвагьи дара рыбызшвала йапхьун. Хӏпны ауи эксперимент цатӏ, абызшваква апщбалагьи акытква рпны, апхьартаква рпны йгӏалырхыз апхьартаквакӏ рпны эксперимент йгӏарнатыз Минобразование йалапшхтӏ йара араъа, бзита йщаквдыргылтӏ, ауаса ауи йгьнамскӏьахтӏ, абзазара йгьаламылтӏ. Ужвы йгӏаншаз, хӏызлашваз аъаща йырхӏвитӏта йъагӏаджвыквылыз йатаркӏвах Татарстан акӏвпӏ. Ауи апны йшырхӏвауала, йбзазауа зымгӏва аконституция, хӏызлабзазауа аконституция ауи йанарыхвититӏ. Ареспублика йбзазауа зымгӏва ареспублика къраль бызшвата йаму, дара рыбызшва, рцри бызшва йапхьара атахъыпӏ, йдырдырра атахъыпӏ. Ауи аконституция йархвититӏ, хӏаргьи зымгӏвагьи хӏырхвититӏ. Ауи апкъ йтата ауи апны йбзазауа зымгӏвагьи ажва гьалам, татар бызшва йадрыпхьауа йалагатӏ, ауи тхӏаусыхьараква гӏаджвыквнацӏатӏ, аджв Путин йпынхапӏ, аджв Думахапӏ, аджв датшаджьарапӏ, йырхӏвуа йаналага агӏан абарауи йгӏанаршӏыхаз уыспӏ рхӏвитӏ. Ажва гьалам, ауаса йалныс гьауаштӏ, ауаса аугӏваца гьакӏвым йшвхӏаусыгӏвахаз. Гьакӏвым ауи швхӏаусыгӏвахатӏ. Йгӏазлыцӏуа рыцӏа йцӏолапӏ. Ауи йатахъызарквын йгӏазшӏыртырынта йапхъа республика унашва хъызцӏауа ауыс зкву рархӏвуан йдыртарызхрын. Уахьчӏвала ауи швхӏаусыгӏвата йгӏаджвыквылын гвыпкӏ, депутат гвыпкӏ рахькӏьала йгӏатыцӏуата швъакӏ ауи ахабза, уахьчӏва йхӏыму Россия Федерация апны арыпхьара ахабза, уахьчӏва хӏызлабзазауа, ауи атакӏра, ауи шӏыцраквакӏ алацӏамкӏва йгьауасым рхӏван йгӏаджвыквылтӏ. Йалацӏара атахъу гӏаджвыквырцӏан, ауи ахабза проект зыбхӏвауа, ауи абараъа йаъапӏ, ара йсымапӏ, интернетгьи йтапӏ, ауи йгьцӏакӏырам. Ауаъа йгӏаквухырквын, ауи хъадата, ауи зымгӏва йгьсхӏвахуам, йгӏалукӏгӏарквын рыцӏа хӏа хӏуыс зрыбаргвуа гвып хпа-пщба шӏыцра ахабза йаларцӏарныс ргвыгъапӏ. Йапхъахауата цри бызшва швампхьан хӏва аджвгьи йгьихӏвум, ахабза апны йалапӏ, ауи гӏанхитӏ, ауаса цри бызшва апхьара, уапхьара ахъазла, асаби дапхьара ахъазла йан йаба швъаргӏвра атахъыпӏ. Апхьарта аунашвачпагӏв йпны: са ссаби цри бызшвата абари дарыпхьа. Ауи закӏы. Ауи гӏабыхьатӏ, йатасхӏвахитӏ, 75-хуз асквшква рагӏан зны абарауаса йанджвыквыл са йыздырхитӏ, ауи са сцӏета, са апхьарта сапхьаркӏвауата йакӏвшатӏ. Ауи агӏан абара, ну, Къвбина гӏасахвпӏта, са рыцӏа йаныздыруазара, арат ан абачва рпсихология шцаз ауи акӏвын, бзидздзагӏв. Йазгӏагвала, абаза бызшва. Бара ацхӏа ухъысырквын, ауи аджьгватон хъысра акӏвпӏ цхӏапшыкӏ аъабуа. Ацхӏа ухъысырквын абызшва гьутахъыхым рхӏвунта, песпадза абызшва йаквтасуа йалагун. Вот абари йан йаба йгӏалихуа абызшва акӏвпӏ дзирыпхьуш, хӏызнарцуз ауи акӏвын. Хӏанасып хъвашарадза, алапӏатӏарадза апны хӏгьнамдзатӏ. Ауи йапхъахауата ара шӏыцта йгӏаларгуш апны ажва аламкӏва йгылапӏ. Йгӏвбахауата йатасхӏвахитӏта, апхьауа, асаби дъапхьауа апхьарта аунашвачпагӏв йыхьызла асаби йан лакӏвызтӏ, асаби йаба йакӏвызтӏ, швъайгӏвра атахъыпӏ. Ауи акӏвымкӏва гьадырпхьум йшцауала. Ауи Конституция йанархвитуазара, абызшваква зымгӏва йрыпхьаныс йанархвитуазара, цри бызшвагьи йрылапӏ, швъа зугӏвра атахъыйа. Ан йа аба швъа анйгӏва асаби дъайрыпхьуш апхьарта ангӏалихуа акӏвпӏ. Ссаби ари апхьарта апны дашврыпхьа хӏва швъа йгӏвитӏта, йапхъахауа класс дрититӏ асаби. Йащтагӏайуа зымгӏва апхьарта зланхауа стандарт, ФГОС зыбхӏвауа, ауат пщба ума йнадзун хъвпшырата, апхьарта йгӏалырхыз астандартла йану зымгӏва асаби дапхьара атахъыпӏ. Ауи амщтахьгьи кӏьыдата ари абызшва дарыпхьа, ари абызшва дауымрыпхьан хӏва ауи аъазара гьатахъым. Ауи закӏы баргвырата йахӏпыру, ауи ауаса йцузтын. Ауи амщтахьла абызшва гӏалхра ари йшырхӏвауа, ажваква, ажван ахъа йызлагӏадырбауа, апхъапхъа уанапшра ауи апш закӏгьи гӏалцӏуазшва йгьаъам. Закӏгьи гьацӏубушым. Йгьацӏубушым. Са ссаби йыхъазла бзира ансҭахъыз, ани гӏалисырхтӏ, ани гӏалисырхтӏ, агьи дгӏахӏвитӏта ажва гьалам. Ауаса цӏолата уъабахырквын ауи. Цӏолата уъабарквын хъара пхъала упшрыквын, ауи йачпуз, йбасхӏвитӏ, йсызлагӏаджвыквлуз ауи акӏвпӏ, зны йгӏабахьатӏ, зны хӏахъысхьатӏ. Ауи закӏы. Амщтахьла бангӏалагуз йбхӏватӏ. Ауи аъара демократия анаъазара, ауи аъара хвитныгӏа анрыртуазара, йызгӏамгылсйа ужвы йаъадзазгьи, урышв бызшва сгьалачважвум. Урышв бызшва къральыгӏва бызшвапӏ, йгӏадырра атахъыпӏ, ажва гьалам. Ауи зымгӏвагьи хӏапхьуштӏ, хӏапхьун, ауаса йгӏанхахра атахъыпӏ. Ари зунашва хӏчпауа ареспублика къральыгӏва бызшваква хӏва Аконституция йгӏанатуа ракӏвпӏ. Ареспублика къральыгӏва бызшваква рыхъаз ауаса йгӏаргыл йауитӏ. Ауаса гӏвыма бызшвакӏ, химиягьи математикагьи сгьалачважвум, гӏвыма бызшвакӏ, ангьльыз бызшвапӏ йа намыца бызшвапӏ, асаби данапхьауа, ауи йатахъдзата, программа йалата. Сидрума, йан йаба швъайгӏвыта айдакӏв дашврыпхьа хӏва йгьгӏагылуам азцӏгӏара. Ауаса йзыъайа? Хӏа Конституцияла йхӏымапӏ, арахьарат хӏа хӏконституция ангьльыз бызшва закӏылагьи йгьапщылам. Ага ауаса йаъазтынгьи ауи дапхьара атахъыпӏ амаль амамкӏва. Абар ауи аквымшваракӏпӏ, ауи апшӏагылракӏпӏ, ауи рыцхӏагӏаракӏпӏ. Ауи амщтахьла датшагьи закӏы. Ауи аурышвква ажважвкӏ рымапӏ, ауандыр апхъа йгылапӏ рхӏвитӏ, ахабза анармахвскӏва ужвы ФГОС стандарт шӏыц дрыхӏазырхьатӏ. Стандарт шӏыцква Ахабза нарахвырквын ауат йхвырчвхӏва абзазара йаларыжьуаштӏ. Ауаъа ауи гьхӏдмырбастӏ йара мачваквта йгьаъамта. Ауи йшгӏбауала, абаза бызшвазтӏ, къарчазтӏ, хӏыбызшваква, цри бызшва шабгу Россия апны, ауи астандарт йгӏарнатуа 2 сахӏаткӏ ракӏвпӏ. Совет строй зырхӏвуз апны гӏаламатта 5 сахӏаткӏ хӏыман йцӏыхъвахауа, абара асквш зквара гӏвысыртадза 5 сахӏаткӏ хӏыман. Ари стандарт шӏыц ужвыла йзынхауа хпата йачпатӏ, гӏвба хъанарыстӏ. Ари ужвыгьи ахпа гӏвбата йатачпахитӏ астандарт шӏыц. Ачӏвыйа, бызшва сахӏаткӏ мчыбжьыкӏ и литературала сахӏаткӏ. Ахьыз шудыргӏвацуш апш, ауи датша йгьгӏаунатуам. Ауыгьи йгӏвбахауа, мачӏкӏ йнаскӏьахырквын, арахьарыгьи нанауахвырквын, ну, абызшва адзы йагаз закӏы йапшхитӏ. Йащтагӏайуата датшагьи ауаъа алацӏараква йрыуата датшагьи рыцхӏагӏакӏ гӏаншитӏ. Абызшваква йырзынархата уахьчӏва йынхуз апхьагаква акӏвын, абаза бызшва йпщбахауа классызтӏ, йжвабахауа классызтӏ, хьарат абызшваквагьи йара ауи акӏвпӏ. Ауат абара акъральыгӏва, ну, Къарча-Черкес хӏахвпӏта, Къарча-Черкес аминистерство, рыпхьарала аминистерство йарыбагъьунта ауыла йымгӏвайсуан. Ужвы ауи гьаъахым. Ауат зрыбагъьуш акъральыгӏва Россия Федерация йаъу йазалху комиссия, йазалху министерство апны йдрыбагъьара атахъыпӏ. Ауат йдрыбагъьаз апхьагаква ршвъа уанымшвалызтын, ауат апхьагаква гӏацӏщта йгьауам. Йгӏацӏырщтызтынгьи абари апш хӏа хӏанйатӏ, абара цӏыпхгьи сынчӏвагьи хӏанйатӏ, йгӏацӏырщтызтын, дына акъраль йгӏаунащтыз ахчаква йшакӏвым йшврыдзитӏ, ауат ашвъа йгьаным, ауат гӏацӏщта йгьамуашызтӏ, швара ауат ахча рзышвтйын йгӏацӏшвщт рхӏван апхьагаква йгӏацӏызщтыз рипкру акӏвызтынгьи рхьарта акӏвын рцӏыхъва прокуратура гӏатадыргылтӏ, йшгӏацӏрымщтхуаш апш. Аламыщтахь ужвы зны шаъу хӏапшыпӏ. Хӏкъраль апны 300 йнаднацалитӏ бызшвата йызлабзазауа. Къральыгӏва статус рымамызтынгьи, йрымазтынгьи, 267 бызшвата. Ауат йрыуата 39 къральыгӏва статус рымапӏ. Йазысхӏвауа, Къарча-Черкес хӏа хӏпны, хӏреспублика апны урышв бызшва аламкӏва рахьарта апщ бызшвагьи къральыгӏва бызшвата йпхьадзапӏ хӏа хӏпны ахъазла. Дагестан апны ауи апш 14 йнадзитӏ. Ауаса-ауасамцара 39 йнадзитӏ ауат. Ауа 39 йрыуата къральыгӏва статус шрымугьи хвбызшвакӏ ракӏвпӏ запхьагаква абарауа къральыгӏва ашвъа йаншвалхьаз, рахьарат йгьахвитым йгӏацӏырщтныс. Аныла Конституция швапхьа йшымдзуаш йауаш зымгӏва швчпа хӏва йанитӏ, акъральыгӏва ауи рыхъвда йыквнацӏитӏ, арыла ашвъа йгьанымта йгӏацӏщта йгьауам, йшвтахъу швчпа. Йгӏацӏшвщтагьи швапшы, йшвтахъызтын йгӏацӏшвщтдза йхӏва акӏвпӏ. Ауыгьи астандарт йанымшвалызтын апны йцум. Ауат йрыуата, Кавказ бызшваква йрыуата, чачан бызшва гӏвацапӏ йрылашваз. Къарча-Черкес апны закӏгьи гьрыламшвазтӏ. Амщтахьла ауат 39 йрыуата жвах бызшвакӏ абарауа къральыгӏва гвыпква йдрыбагъьаз ашвъа йаншвалтӏ рпрограммаква, жвах бызшвакӏ рпрограммаква, рахьарат программагьи гьрымам йрыбагъьата абарауа йапшта. Ауи жвах рпны, ну, Къарча-Черкес ацри бызшваква йрыуата, хӏреспублика ачӏвква йрыуата абаза бызшва гӏваца акӏвпӏ йаъу. Рахьарат ужвыгьи ауи йгьаламшвазтӏ. Ауаса-ауасамца апш баргвыра щарда уыс зкву ма. Ана пшдзата, ужвы пшдзала щарда хӏва йауитӏ. Ауаса тшыт-тшытта йучпуш, чӏвырхъайпхьадза уайтыпу уаналагара, йгӏаупыщкӏласуа, уызымрыпӏатӏауа щарда аъапӏ. Ауат ракӏвпӏ уызынхалра атахъу, ахабза ршӏыцра, рбзира, ргвымхара гьакӏвым. Дума йазалху комитет аъапӏ, ауи рпны йырщтитӏ, экспертиза йапшытӏ, экспертквагьи цӏабыргыта бзира щардагьи рхӏватӏ, ужвыгьи аныгьи чпара атахъыпӏ, аныгьи чпара атахъыпӏ, ауаса ани аби швъаргӏвыта ани дашврыпхьа хӏва йшгӏалырхуаш ауи гӏанырыжьтӏ, ауатгьи йгӏайтӏ. Амщтахьла урышв бызшвагьи цри бызшвата йрыладыргылтӏ. Ауыгьи йутахъызтын йгӏалухитӏта. Ауыгьи йубума, ауи арс уанапшрагӏан, ужвы хӏазхъвыцырквын. Са апхъа санапхьагьи ауи акӏвпӏ. Йауа хӏбызшваква цри бызшвата анайпш хвитныгӏа анырнатуазар, урышв бызшва ауи апш хвитныгӏа гӏазамамызлуш хӏуазхъвыцитӏ. Ауаса дара датша апшӏахракӏ гӏаншитӏ. Йапхъахауата урышв бызшва ауи хӏкъраль шабгу ахъазла къральыгӏва бызшвапӏ. Йутахъы-йутахъымызтынгьи швъагӏвы, жвабагӏвы, жвиз ауи уапхьара атахъыпӏ. Ауигьи аджвгьи закӏгьи гьазихӏвум, уапшӏагылнысгьи аджвгьи йгвы йгьтам, ауи хӏтахъыпӏ, хӏапхьуштӏ. Ауаса ауи ацри бызшваква рсатыр йгӏалалуа? Ауи ацри бызшваква рсатыр йангӏалалуа йачпауа ауи акӏвпӏ. Йапхъахауата урышв бызшвала ЕГЭ ркӏитӏ. ЕГЭ-та ужвы джьарагьи угьзыцӏалуам. Ауи йгӏалцӏла рыцӏа хъара йымпшуа даныз, дабаз, сыздыруам, датшагьи опекун хӏва джьакӏы гӏабуатӏ. Ну, ауаса йаникӏвашдзара абаза бызшва, къарча бызшва, ЕГЭ йанимкӏвашдзара, йанимтахъхушдзара джьара дыцӏалра ахъазла са санахвитзара, йапхъахауата асаби йпны швъанзгӏва ари цри бызшва, урышв бызшва цри бызшвата дашврыпхьа. Урышв бызшва къральыгӏва бызшвата мчыбжьыкӏ апны 5 сахӏаткӏ йапхьаргӏатӏ. Цри бызшвагьи 5 сахӏаткӏ гӏарнатуазтын, ауи ацри бызшвагьи урышв датапхьахитӏ. Ауи 10. Абызшва, ну, рпны дангӏайхрагӏан закӏ гӏайархӏвагьи, закӏ гӏвбала йайчважвазтӏамкӏва, арахьари ацри бызшваква абзазара йалцӏитӏ псеспадза. Ауи щардагьи атахъыма, ну, гӏвабанпаракӏ, хабанпаракӏ рпны псеспадза йыдзхитӏ. Ауи гӏабатӏ, абан атрыквква рпны йхӏызнийуа ауи акӏвпӏ. Ахӏбачва бзита йырдыритӏ, айцӏбачва са зъара съацазлагьи мачӏдзапӏ йыздыруа. Уахьчӏвала хвитныгӏа гӏарыртатӏ, датша щарда гӏарыртатӏ, ауаса баргвыпӏ ауи гӏахъынурхӏвухныс. Хӏаргьи Аллахӏ дизыразхатӏ, адепутат, хӏахькӏьала адепутатта йаъу Расул Баташев, ара хӏпарламент адепутатквагьи йыцта днейтӏ, дхӏалачӏватӏ, хӏайззатӏ, абара РИПКРО-зтынгьи, наукархъвыхырта институт ачӏвква ракӏвызтынгьи ачӏвагӏагӏвчва зымгӏва ауи йчӏвахӏтын, 3 сахӏаткӏ йхӏамазтын хӏайчважватӏ. Хӏйыргвыгъатӏ ауи ауаъа апны йаналарцӏауа агӏан сауатгьи тшазыркӏыхитӏта, йаларцӏуш агьиуаш йаднахалхитӏ. Ауи зысхӏвауа, йара йгӏаджвыквцӏарапӏ. Хӏара угӏайта ухӏыздырхӏва йгьахӏымхӏвтӏ. Анчва дизыразхатӏ. Ауаса ауи ауат йырзыхуш йгьсыздырам, уаса хӏадгылуаштӏ, саргьи ауи акӏвпӏ, йхӏватӏ, шсазхъвыцуа, саргьи ауаса йшвыцскӏитӏ, йхӏван, ужвы абар ауаъа ахсахӏаткӏ йырхӏваз адыркӏылхта, юрист дадырпшыта, йшатахъу аджыпх йтарцӏата, йгӏванхауа йанапхьауа агӏан йыциганыс хӏагвынгӏвын хӏамцӏыцӏхтӏ уахьчӏвала. Йауаштӏ, Сергей, Аллахӏ дузыразхатӏ. Анбжьагӏвчва рльабаква йгӏашвсыргвалашвахпӏ, уахьчӏва хӏстудия апны дхӏысасын апхьахьа бергьыль, абызшвадырыгӏв, Къарча-Черкес къральыгӏва университет апроректор Пӏаз Сергей. Ауыла ари хӏнатрала хӏыргитӏ. Бзила.